The story of Rancho is one part of where we can find the characteristics, the values that we need to discover how we were strong in the past and where we can find again the ingredients to be strong for the future. Go to the Museo Arqueológico. Look at the studies that were made of the burial sites of our indigenous people in Malmok. And what you will find is respect for people. The way our people were buried back then shows how dignified people felt for their ancestors, how respectful they were for their ancestors and for people. Look at the study of Tanki Flip, and you will see how communities work together, how a town was formed, how an infrastructure of rooi with channels were connected by very ingenious forms of infrastructure to create a better quality of life for a small town community of our Indians. Look at the studies of the drawings of our Indians all over Aruba, and you will find a pure reflection of a society that looked at the sky, looked at the stars, looked at the moon, looked at the natural environment, and showed respect for everything that was giving life. So there's so much in our soils, so much in our tradition that we can hold on to create a better future for our island. E symposium djawe ta den un selebrashon di 5 aña, dus 5 aña ku Fundashon Rancho a wòrdu fundá, dus dia 20 di aprel, pa nos ta awe dia 19. I ja, eigenlijk un programa den otro pa nos por wòrdu konsientisá tokante di nos herensia i tokante di nos historia i tambe eigenlijk un sistema kon pa nos sigui adilanti. Ta rekonosé i ta apresiá esei tambe pasobra tin biaha bo ta mihó rekonosí pafó di bo isla ku den bo isla, pero esei no ta kita afó ku nos tambe ku den nos isla nos ta hasiendo nos trabou i sin laga afó ya e añanan ku nos tin di relashon nos mira desaroyo i nos mira esaki tambe komo un momento ekselente pa reflekshoná kon nos tambe sigui adilanti pa muchu aña mas tambe. I manera ku awor bisa, obviamente, ta eigenlijk algu ku tin ku keda pa semper. No, me siento muy honrada de representar al Departamento de La Guajira en la agenda que se desarrolla en el marco de la celebración de los 15 años de Fundación Rancho, con quien hemos trabajado en cabeza de su presidente Clifford Emilio Rosa, los aliados, su junta directiva, alrededor de la integración entre La Guajira y esta isla. Una integración a la cual hemos apuntado desde la cultura, desde el lingüismo, desde la identidad compartida, la literatura, la oralidad, y que hoy invitamos a que trascienda y se convierta en un proceso en donde esto sea una agenda de los gobiernos, tanto de la isla de Aruba como del departamento de La Guajira y, por supuesto, de nuestro querido país Colombia, que sin duda debe reconocer nuestro hermanamiento, las relaciones que han sido tan fluidas y tan prósperas en el pasado y que de alguna forma han marcado nuestra sociedad con una huella indeleble. Hoy poder acompañar a Clifford, a la Junta Directiva de Rancho, ver el apoyo de ustedes, los medios de comunicación, es también reconocer que juntos podemos llegar mucho más lejos que si lo hacemos solos.